Nakikita ko na liwat an kahayag han mga balay. Ay, nagpapaabat na liwat an kalipay nga abot Santo Niño Shrine. Kaya tara na, kita mamasko na. An eskwelahan o trabaho man ay pwede mag-break muna. Aadi na an kahayag han San Juanico Bridge para i-welcome ka. Kay Pasko na didi ha Tacloban, aton iselebrahan na. Kuhaa na badi iyo gitara para mangaroling kita. Igawas ta aton kalipay. Kalimti an problema nga ginagmay. Yana kita maghinatagay. Magkaurusa ngan magpublikay. Di mapakali, nagmamadali, pag-adto simbang gabi. Kaupod an pamilya ngan marisyo nga kasangkayan. Hawak kamay, ampuan ay magpasalamat sa mga blessings ng Diyos ibinigay. Ay, ay, maglipay na, kay Pasko na. Pag-andam na it iyo regalo para ha kada usa. O ready na, o ready na, aadi na. Magkaurusa na sa sulod han balay, iplastar na Noche Buena. Kay Pasko na didi ha Tacloban, aton iselebrar na, aton iselebrar na. Badi iyo gitara para mangaroling kita. Igawas ta aton kalipay. Kalimti an problema nga ginagmay. Yana kita maghinatagay. Magkaurusa ngan magpublikay. Umulan, bumagyo, hindi magpapatalo sa mga pagsubok na ating nadarama. Sumabay sa takbo at sa mga proseso ng ating syudad hanggang sa ito ay umunlad. Pakadi na kamo. Pasko na didi ha Tacloban, aton iselebrar na. Kuhaa na badi iyo gitara para mangaroling kita. Igawas ta aton kalipay. Kalimti an problema ginagmay. Yana kita maghinatagay. Magkaurusa ngan magpublikay.